Khuluk phunukgadi. Phunukgadi ako. Wow. Naithok sukha, naithok sukha. Hello, jotono no phung kaham, tei jotono no yoksama salni belai belai khe hambai, tei chwng tabuk thalainai Khumpuini playground o, aro wngkorok, tamo hwnai, school ni cherai rok mwsanai, akonai hinkhe kisa aro thangwi nailaiano, khe norokno bo phunukgano, tei abono karwi bo tei kaisa surprise hinkhe khe iko ani missus no miya o tini thangna hinwi nai kaisa dress subui rimani ang norokno naithokjak kha. Kisa short wngkha tangwi hinkhe khe ri kaya bla oro 4 meters ri haiphano kaliya. Ayang tei kaisa layer rikha khe to wngkhamo, haiphano tei kaisa layer rina moto ri kasukliya ta kisani bagwi hinkhe aboni bagwi amswk kheno ri rikha hinkhe ang khe to wngjago. Baksa amswk short bo tangwi hinkhe ta playground o thana khe ba samtai rok nangya jat ta ko. Asam dikhe thanai. Ang pore hayung teng teng khe waisa last o khe. Kolom bai. Hayung nai. Hayung bagwi kakra mana o. Hingke tao first apatoto kisa dikhe thang siwan ta. Ongkhorlaikha kisa daktwino, bono to chajakya phungni, hingke kisa chini sir ni dogano thangwi thok kwrwi jat rok chalaini hinwi wansuk khamani kode bolok bolok ya thang kode machaya mangsi. Sogwi twi twi wngkha, norokno phunukgano chwng bo jaga o puri sabji cha, roti se roti. Obo wngkha chini sir ni dogan. Chalaigana. Norok bo chaphai bai di, oro belai thogo. Roti de tong kake. Iko. Kutung kutung chai thang sinai ta. Specially omoni bagwi se ma phai. Biskhe norom thok. Tongwi tongkha ta, dason maya, omo khe thus thus khe kharwi. Chwng tongbo siya, tamo jani tong. Nwng aswk kutung no bahai khe hojom khaiman. Tei kaisa nagrana. Sok paikha. Satung kwrwikha, satung kwrwikha. Tongthokha. Satung kwrwini bagwi. Panjra, panjra twi se phaio do. Chini music college no student rok malaini o jaga o. Jai Hind. Jotono kormolala, kormotima. Yango tongo naithok de, mwkhang somprawi tongkha, achugwi satung tungjagwi. Chwng bosor waisa phano phaiya tongya no, nini team khe bubo? O bura, chwng simi malai glak obo, phaidi chini para ni sukthai rokno ringna halaiya nwng, tamo hi nwng le? Program naibai paiwi nogo kiphil lai sinai hinwi ongkhor laimani se ani husband phunugwi rwui koro khum phalwi tongo hinwi hinkhe ba phailaikha. Amo se naithok naithok khe crochet ni swnam baijak jotono. Hinkhe ang Instagram rogo no nugwi order khainai khainai himani online rogo phalnai rokni aro khaijakya. Tini khe finally lama kinaro se manwi rwkha hinkhe ba oboni se bara tongthokmani tei kok kwrwikha, aswk kheno hamjak sukha pink colour ni khosakha. Tei yango ani subscriber khoroksa ang khum pai tongmani se ang bai phai kok sapaio. Waisa phuru bo bo bai malaikha ang, ang ayang Yakhli school phaisingo thangphuru bo ano malaiwi kok saka, hinkhe abono bo sao tabuk khe kisa torwi thangma hai wngwi thangkha, aboni bagwi sinima nang se tugwi thang sio, hinkhe bono bai malai bo belai no tongthokha tei ani favorite bouquet manwi bo tongthok sukha. Hinkhe 280 samani, iko 270 khe nakha. Hari khaija. Naro nukya da? I bondol hani. Omo kasa ha? Tak phai drop si. Nung de masa. Mwsabai kha? Iko nai lan khum na naithoka. Ha? Na naithoka? 270. Ni bung tam teisa sai khna rw gari. Barfika. Bo class o pori? Eh? Ha? Saimaya? LKG. Hingke nwng mwsaka? Tam gan? Gan ni mung bo saimaya? Nwng khe? Tam gan? Bo saimaya phuru hala mwsabai khe phaika. Hingke nwng khum de naithok jakha saga de bo? Nwng bo de naithok jakha? Pink color. Pink color. Pink color. Tabuk khe hotel o mai chalainani achuk laikha, iko yong bwrwi bo tongo, chwng khoroktham kheno chalainani nai tongo. Obo tamo buchu norokno khulogwi phunukgano. Phunukgadi. Phunukgadi ako. Ha? Wow. Naithok sukha, naithok sukha. Ang obo Instagram o video nugwi aswk kheno chajak sukha, hinkhe ba bono link ri horkha, amo se bo sao same to same khe rabwi rwphai mano bai hinwi sakhe bai ko rabwi bo rwphaikha, aswk kheno hamjak sukha, satisfied wngkha, hinkhe norok bo tomungno bono rab rwnai khe rab rw mano tei bono makeup rok nangkhe bo norok book khai mano, bo makeup bo khaio. Khe tabuk khe chwng bachwi songni aro no phaijak tini horo bongni aro chanani invite manjak. Hello. Sadi bo tamo. Bachwi songni aro phaijak. Chikon chikon. Rugwi na, rugwi na kha polasa, kutung rugwi hinkhe lapini kali thangwi kali ano hinkhe. Iko kwsrangno phunukgadi nini yongno. Tamo khe mui songni songdi. Tamo khe mui songsa. Bwtwi, haching, bisung, piyaj rwui, kisa khlaiwi, hontali khlaiwi songwi rwo. Hontali khlaiwi? Hontali khlaiwi thothoknai siliya. Tini yong kok kwthar chwng nogo beraina phaimani. Chwng mai chalainani hinwi mamui songwi tonglaikho. Obo songbai khe se chwng chalainai mai. Nini favorite mui tamo sadi? Ani favorite mui de? Ani favorite mui hwnkhe chakhui. Ang kawi de tong? Bachwi nai le ang kaka? Pa, aswk gan rwkhe kun chago hai kha. Omo bo se tini cameraman. Ang ulo se check khai nai sinai bo kubui kubui de ani mwkhang rok. Ganang khe tisai tong, eba khe ba yak simi rok de tisai tong ma nai sinai. Hwnkhe nwng tini horo mai chanai na tei chaliya? To sin chanai ja. Ha? Mai cha karwi de thunai ba ang khe. Oh, sorry, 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 sorry. Nwng se taisingo sao hwnkhe. O, bot cha phoro. Tei sari ko mai siya hin sao ano. Ang khna chaya ta. Tini to chanai. Dele no. Aswk nini favorite songwi tongo he da. Hwnkhe arong pai phai nai. Taisa Silbonan Kalbari ni dino khe o Boitoroni a kona samung ni kona o. Silbonan Kalbari le record wngkha. No, gift gap wa si. Yang hande. Khiyar dak thaga. Thoka. Kherang bai. Kherang bai. Da, mane, tam sanani. A kona o chwng bwsai tongmani. Nahar de. O tin kaisa rijak tongo bera. Thok kutung rwchap ma hai, ni thangka. Gana o permani. No chwng. Mai chabai ako bai achuklai tongmani si iko kok kwthani tomung. Ani short film no si play khai di rwkha hwnkhe ba jotono nailai mwnwi lai sukha pura. Oh. Classmate se play. Oh, tang risi lai nai. Ai kisa ye tang no ya ma. Abo wansugwi tongma se. Ang ani ganaro jephru phano ani video rokno haikhe play khaijak khe tamsukba lachi, tamsukba lachi tongna chana rwngya hai wngwi phaio. Hai phano chwrai bai tei use yukliya. Bo jephru phano chini aro phaikhe bo haikheno ani short film rok, ani video khaimani riknaini aborokno play khai khai rwo. Hinkhe borokni nogo hinkhe bo saichung tongkhe haikheno nai tongphu. Hinkhe buino nukha hinkhe ba teibo bari sukha, teibo phunuknani bagwi hinkhe haikheno nailai mwnwi laikha, enjoy khailaikha, chalaikha nwnglaikha, waisa waisu tension ni bisingo Kisa misa hai khe bo tonglaina nango. Abono tinini video orono mwthak sinai, norok bai malainani kwtal video naising tongdi. Tei hambai paithak jora loge rwi nai tongma bagwi jotono no hor kaham.